Maaih norm công ty đổ bê tông nduangh maiv. Naaiv liuz maaih norm công ty zoux mv diuh jauv njiec wuov ndiev lingh dorngc. Njiec ndiev lingh dorngc, miuv cie, miuv cie kungx nongh, miuv cie siauv meix. Norm dorngc lunx hnoi se ndiangx maeng nyei ih zanc, mv maaih wuom, ndiangx siqv, ndiangx jieqv lorh, kouv aqv. Naaiv buov duqv zieqc norm deic-bung loh. Yiem norm dorngx se Dân Hiển Cong norm ga'zorng. Yiem wuov jiex norm haav jieqv norm ga'zorng se Mba'baengh, Pien Buix, Lungh Ortv. Norm biauv maengx bung daanx nqaang norm mborqc se Wuom-Gongx. Wuom-Gongx se cuotv mv diuh wuom daaih, maaih hungh guaiv dauh qangx maaih muangx bieqc mingh longc zoux auv. Ih zanc ninh mbuo heuc Namx Batv, norm dongc heuc Namx Batv Dongh. Se laaix mv dauh hungh guaiv mv dauh janx qangx maaih muangx mingh longc auv liuz ninh mbuo heuc Namx Batv Wuom, Wuom Batc Mienh. Qangx maengx mv norm se mv norm deic-gongv mborqc, mv norm deic-gongv mborqc aeqv, lunx hnoi ziouc wuov ngaanc wuov norm Dân Hiển Cong mborqc, nzaeng jaax, nzaeng gau, mv maaih haaix dauh zatv hnyouv njiec, dauh dauh oix henv liuz ndortv nqaanx njiec. Hnangv maengx mbu'ndongx ninh mbuo zoux biauv wuov, lunx hnoi ninh mbuo zorqv zoux zoux gemh. Mv douc ga'zorng se nzaeng jaax liuz mv horpc hnyouv liuz ndortv njiec daaih. Ninh mbuo zoux gau hei liuz ih zanc aeqv mv zoux aqv, fuoqv baengh daaih an jienv zoux biauv. Se laaix ga'zorng se ceng-hlo, muoz oix henv, yie yaac oix henv. Liuz ninh ndortv nqaanx. Se gorngv maaih dauh mau njiec lorz norm ga'zorng, jiex maengx mv norm, joux wuov ngaanc norm, borqv jiex mingh ninh duqv yietc diuh luongh cuotv wuov ngaanc. Ih zanc naaic ndortv njiec daaih, suang njiec daaih aqv. Lunx hnoi aeqv, ninh mv maaih ndaamv norm ga'zorng liuz ninh mv norm dongc mbaamz baengh. Mangc ndiev maengx mv deix mienh zoux jauv, mienh zoux jauv, faaux ndau, faaux norm laangz, norm laangz aeqv, mv deix m'ziu nqaai mbiaangh, mv deix gorqv yaac nqaai mbiaangh liuz.